Myen mung dut yawng hpe mung chyeju dum lu ai, dai hta grau na gaw, dai hkawhkam ai hkawhkam ni yan, ndai hkawhkam seng hpe mung chyeju dum lu re, ngai ra ai wet ting ni ngai hpe sa ya ai, dai hta n-ga na ngai ndai kaw madung tawn da ai, anhte na ndai Find Friend ngu ai web page hta matu shanhte a web page ni hpe reference nna ngai hte jaw ai majaw, chyeju dum ai. Matut na mung ngai shanhte na website ni, shanhte seng ai blog ni hpe ngai reference nna lang na ngai, grau sa lam ni ngai taw nga ai. Ndai zawn hkawm hkawm jaw ai chyeju dum ai. Ya, number ma hta ngai ya, anhte website ni seng ai lam hpe ngai dum ya di, hpe ngai, shani sang lam nga re. Ndai gaw anhte www.com yet hte shawng ni nan lu ma na, anhte na home page rai nga. Ngai ndai gaw anhte sa du sa ni yawng hpe ngai ndai, anhte na structure of the website na structure, website na structure rai, dai gaw di na, anhte, ngai, gaw na sa na, Sa na ngai dai, anhte site map hpe ngai hkri shingran yu ai. Dai anhte dai site map gaw anhte wun jet, dai website hpe gara hku baw hkrang shalat da ai. Ngu na made ram dai hpa e ga baw ni ram rawng ai, ga baw kaba ngai a, ga baw ji ni de ram rawng ai ni hpe dun da ai. Shawng nnan dai mung a dai web page gaw dai index rai nga, index page ngu rai nga ai. Dai gaw, gara web page kaw wa rai shawng nnan www.com a na pyi bang dai hte gaw, shawng nnan mung na website, web page na mying hte gaw, anhte index na anhte a masing jaw ai re. Dai hta e, dai hta anhte home page hte index gaw, bung ai lam re ai. Ngai hku na home page hpe ngai ni shaja bang la lu re. Wa na hpang shawng a hpa, dai index ngu ai hpe gaw anhte ni galaw lu ai lam ni rai ngu law majaw, ya nan ngu galaw dun, madun di ya hpang lam ni galaw galaw na re majaw, ngai gaw shara ngam da lam re. Anhte dai wun jet website ntsa hta anhte ni madung ga baw hkru re, anhte na main menu na ga baw hkru lawng ai, dai gaw wun jet, ngut jang member, news and events, music, directory, contact na dai, ga baw bang kru menu, main menu kru rawng ai re. Dai hta wun jet ngu ai a npu hta anhte ni a wun jet a kabau kadun hpe anhte ni dun da ga ai. Wun jet a npu hta gaw wun jet nsen, wun jet nsen ngu ai.